Awe meinta mi ta bolbe bisa e palabra di Señor. Su título ta awe meinta, No tene miedu, pasobra mi ta ku bo. Mi herman Dios a bisa e israelitanan tempu ku nan tabata biba na Egipto ku nan mester a mata un karné pa asina nan por a hunta su sanger na kozijn di e porta di nan kas despues ku Moises, ku Dios a manda Moises bai bai Egipto. Amen. Despues ku Dios a manda Moises bai Egipto pa papia ku Fárao pa asina e pueblo di Dios, Fárao por laga e pueblo di Dios bai. Pero Beibel ta siña nos ku Dios mes a hasi Fárao su kurason tèrko. Dios a hasi Fárao tèrko pa asina Dios por a mustra Dios su grandesa den Egipto pa e israelitanan por a mira. Beibel ta bisa ku Señor a bisa Moises despues di tantu plaga ku Señor a manda, Señor a manda nuebe plaga, anto e ultimo plaga ku tabata e di dies plaga, Señor a bisa Moises, Bisa e israelitanan ku nan mester mata un karné, anto e sanger nan mester hunt'é. Despues aki dos siman, amen, skucha mi bon, aki dos siman hunta e sanger di e karné na kozijn di e porta. Pasobra e anochi ei Dios lo a pasa, e angel di morto lo a pasa i mata tur e promé nasínan den Egipto. Den Éxodo seis nos por lesa esakinan, no? Señor a bisa Moises, E angel di morto lo pasa. Anto ora ku e mira e sanger lo e pasa e kas di e israelitanan bai. Amen. Esei tabata e seyo di Dios e tempu ei, e sanger di e karné dje lamchi. Lo lo tabata e marka ku Señor ta mira ku ah esaki ta na Señor su lado, Señor ta pas'é bai, e ta e ta e ta di parti di e israelitanan. Anto e anochi ei Señor a pasa i mata tur promé nasí di egiptonan. Awor, dia ku e israelitanan tabata bai krusa Yordan, pa nan a bai tuma e tera primintí pa nan ku ta na Kanaan, Yoshue a manda dos hòmber bai spioná e pais Yeriko, e isla, e isla, e, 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 e stat Yeriko. Den e siudat akí, Jeriko tabata biba un muhé di bida ku yama Rahab. Mi ruman skucha e mensahe aki bon awe. Paso Dios tin un palabra pa bo meinta. E dos pionnan a bai i ora nan a drenta Jeriko nan a resultá na kas di e muhé di bida aki ku yama Rahab. Awor ora ku e rei a tende ku tabatin dos pion di Israel den siudat i nan a bai serka e muhé di bida ku yama Rahab, el a manda nan bai buska nan na kas di e muhé akí, na kas di Rahab. E muhé di bida aki a skonde e hòmbernan israelita ku a bin spioná Yeriko, pa asina nan no a haña nan. Amèn. Ora ku nan tabata bai drumi, e hòmbernan a subi ariba riba dak, e muhé ke skonde nan riba dak. Anto Beibel ta bisa ku ora e hòmbernan aki tabata bai drumi, E muhé di bida a subi ariba riba dak serka nan i bisa nan, Ku nos sa ku Señor a entregá bosonan e siudat Yeriko aki. P'esei, mi ta pidi bosnan pa sea mes bon ku mi, ku ami tabata pa boso. Tur esakinan nos ta haña nan den Yoshua, bo por lesa den Yoshua dos bo ta haña esakinan. P'esei mi ta pidi bosonan pa sea mesun bon ku ami tabata pa boso. El a pidi nan pa spar su bida i bida di su ser kerínan ora ku nan bin kohe òf tuma e siudat Jeriko, kohe e siudat Jeriko prezu. E hòmbernan a primintiele ku nan lo no hasiele nada, ni tampoko ni su ser kerinanan lo no hasi nada. Su ser kerinan ni e lo no kore peliger. Amen. Pero tabatin un kondishon mará na e kos aki. E kondishon tabata ku e mester a tuma tur su ser kerinan den e kas kaminda e mes ta biba. Anto den su kas na e bentana kaminda el a laga e dos pion nan baha for di dje, e mester a mara un kordon, esta un streki, un sinta, manera bo ke bo yam'é e menta, na e bentana ei. Un sinta, un kordon, un streki kòrá, koló di sanger awe menta, pa asina. Ora ku nan mir'é, ora nan bin tuma e pais Jeriko, e e e siudat Jeriko over, ku ora nan mira e kordon kòrá aki, nan lo pasa e kas bai. Tur otro kas si nan lo a drenta i kousa destrukshon den e siudat di Jeriko, pero e kas di e muhé di bida, Rahab. Mi ruman, awe meinta Bijbel ta bisa ku nan mester a pasa e kas ei bai. Dikon? Paso e kas ei tabata marká Ke sanger di Cristo Jesus marká ke sanger di e Lamchi pa medio di e sinta ei. E sinta ei a simbolisá e sanger di e Lamchi ku ta nos Señor Cristo Jesus. E kas ei, tur e israelitanan ku a bai guera kontra e siudat Jeriko mester a pasa e kas ei forbei Bai bringa kontra tur otro, pero e kas ei tabata protehá pa Dios su man mes, mi ruman. E hendenan den e kas ei, tur loke ku tabata den e kas ei, hende, e muhé di bida, su propiedatnan, tur kos tabata protehá bou di Señor Todopoderoso. Pero e israelitanan tabata tin ku destruí henter E siudat di Jeriko aki i tambe tur loke tabatin den dje, mi ruman. Nan no tabata tin mag di mishi ku nada, nada, ni tuma nada, nada pa nan, mi ruman. Ta solamente, Bijbel ta bisa, E oronan, plata, heru i brons, nan no tabata tin mag di destruí. Dikon no? Pasobra Dios a bisa Josué i e israelitanan, Tur e kosnan akí Dios tabata ke pa nan a wòrdu konsagrá na Dios mes. Amèn. Beibel ta bisa ku e spionnan a bai bèk anto nan a konta Josué Tur loke nan a mira i tende. Tambe nan a konta Joshua di e muhé di bida ku a salba nan bida, anto kiko nan a primintí e muhé di bida Rahab. Mi ruman, kos mi ke bisa bo, ora ku bo hasi bon, bon ta bin. Joshua por a bisa nan, No, dikon boso a primintí e muhé? Joshua por a rabia ku nan a bisa, No, pero nos Dios a manda nos mata tur hende. Pero Joshua, yená ku spiritu santu, a risibí e notisia ei bon den su kurason. Dikon? Pasobra hende a hasi bon pa bo, mi ruman, bon ta bin pa hende. Meskos ku abo ora bo hasi bon pa hende, bon ta bin. Nos a kustumá di ta hendenan semper hopi be pa años kaba hasi malu ku hende, pone hende yora, hasi hende dolor. Mi ruman yega momentu pa nos ban kambia nos aktitut. Laga nos ban kuminsá praktiká bondat, mi ruman. Laga nos hinka den nos orashon, Señor yena mi ku bondat, pasobra e ta parti, e ta un fruta, e ta un dje frutanan di Spiritu Santu, bondat. Sí, mi ruman, bondat ta un fruta di Spiritu Santu. Anto nos tin ku kuminsá hink'é den nos orashonnan, Tata, siña nos hasi bon. Pasobra ora nos hasi bon, bon ta bini. No, no hasi bon pasobra nos ta verwagt nada, pero hasi bon pasobra bo tin e DNA di Kristu Hesus mes den bo. Bo tin e Spiritu Santu di Kristu Hesus ku por hasi maldat, ta bon so e por hasi, mi ruman. Anto laga e Spiritu Santu di Dios ku ta biba den bo manifestá su obranan atraves di bo i hasi bon pa bo proibo. Mi ruman, ora nan a bai ataká e siudat di Jeriko, Joshua a duna òrdu pa mata tur tur hende den e siudat ei ku ta biba einan. Pero e kas, tende bon, ku tin e kordon, mi ruman, bo por bai lesa e koki pa bo mes den Joshua. Joshua dos. Si bo ke bo ta lesa Joshua kompletu mes. Ya bo ta siña konosé un tiki mas di Beibel tambe ta bon. Joshua di ku nan, Pero e kas ku tin e kordon kòrá mará na su bentana mester saka, tende bon mi ruman, mester saka e hendenan aden for di e siudat i laga nan keda na bida. Aleluya, gloria Dios. E kordon kòrá manera mi a bisa tabata simbolisá e sanger di Kristu Hesus, e sanger di e Lamchi. Anto awe mi ruman mi ke bisa abo ku ta skuchando mi na e momentu aki, ku ta bibando un bida sin Kristu, ku ta bibando un bida di derota podisé mi ruman. Òf podisé bo ta bisa mi ruman Mi tin Cristo, mi mester e Señor, pasobra mi tin tur cos. Mi ruman, despues dje bida ki Bijbel ta siña nos cu bida ta sigui, nos alma por bay dos caminda, sea e ta bay shelu of e por bay fierno den candela caminda e no ta, e candela no ta paga nunca, mi ruman. Amen. Ora e enemigu lanta kontra bo, ta solamente e sanger di Kristu Hesus, mi ruman. Ora e mira e sanger ei, mi ruman, e ta bisa esaki ta propiedat di Señor. Beibel ta bisa ku ningun arma formá kontra bo, ke men di armanan lo forma kontra bo si, mi ruman. Problema lo bin, mi ruman, atake lo bin, pero Den mesun rosea, Palabra di Señor ta bisa, Ningun lo no prosperá, mi ruman. Ningun lo no kaba ku bo. Ningun lo no mata bo, mi ruman. Ningun lo no destrosá bo, mi ruman. Mi ruman, Beibel ta bisa ku den Joshua dos e muhé di bida ku yama Rahab a konta e dos spionnan aki kiko tabata biba den e pueblo su kurason. E muhé di ku nan kòrda e hòmbernan ke bai konta Joshua kiko nan a mira i tambe alabes kiko nan a tende. Kon nan por tende si nan no a papia ku kasi niun hende den e pueblo? Pero ta un hende so nan a papia kuné ku ta Rahab, e muhé di bida akí. Anto tende bon kiko e muhé ta papia. Amèn. E muhé ta bisa nan, e ta bisa nan, Dios, boso Dios, a pone nos haña miedu di boso. E otro habitantenan di e pais tambe ta tembla di miedu pa boso. Nos a tende ku tempu ku boso a sali for di Egipto, Señor a laga awa di Laman Kòrá seka pa boso pasa. Tambe nos a tende kon na e otro banda di Yordan boso a kaba ku e dos reinan amorita, Sihon i Og. Ora nos a tende kosnan ei, nos kurason a krem i nos a pèrdè tur kurashi pa resistí kontra boso. Pasobra Señor, tende bon! Pasobra Señor, no ken ku ta mi ruman awe meinta. No e israelitanan mes awe meinta, mi ruman. No Joshua awe meinta, mi ruman, ku Dios a skohe komo hues e tempu ei pa guia e israelitanan. Pero e muhé ta bis'el dikon e muhé ta bisa nan e pakiko e motibu pasobra e pasobra tende bon Señor boso Dios ta Dios tantu aya riba den shelu komo aki bou na tera. Mi ruman podisé abo awe ta bibando un bida di derota. Paso bo a bin ta biba un bida sin Cristo Hesus cu a muri pa bo tambe na cruz podisé. Mi ruman podisé awe meinta of ora bo tende predicashi ki, e mensahe ki, podisé bo ta bisa un persona cu antes bo tabata cana. Por esei bo ta un persona ku ántes bo tabata kana riba e kamindanan di Dios. Pero pa un òf otro motibu, mi sa ta ki e motibu, mi ruman, bo a bandoná e kaminda. Awor, mi ruman, bo tin ku komprondé nos tur ku ta riba e kaminda, e armanan lo forma kontra di nos, pero ku nan ta prosperá ta otro un kos. Mi sa ku riba e kaminda aki hendenan lo hasi nos doló ku ta wòrdu guiá pa enemigu tin be. Amen. Enemigu ta usa hendenan pa hasi nos doló i tin bes hendenan mas serka di nos. Tin be bo ta den iglesia por ta ta bo lidernan mes ta hasi bo doló. Podisé ta un ruman den iglesia ta hasi bo dolor. Anto bo ta bisa, Mi ta bandoná e kaminda aki pasó. Si Dios tabata ku mi kos ki lo no a pasa. Mi ruman, Dios ta ku nos tur ora. Pero nos tin ku wòrdu purbá di tèst den kandela, mi ruman. Hesus di esun ku para firme te na final, nan lo tin viktoria. Nan lo mira gloria di Señor. Mi ruman, pa bo mira viktoria den bo bida. Awor mi ta papiando di yega shelu ora ki so. Pero pa bo mira viktoria den bo bida, pa bo mira progreso den bo bida, pa bo mira kresementu den bo bida, sea ta spiritual, matrimonial, finansieramente, Físikamente, materialmente, emoshonalmente, kiko ku e ta awe meinta mi ruman na e momentu ki tende mi bon. Dios ta tèst su yunan pa wak ken ta stim'el di bèrdat, ta ken ta para firme p'e, ta ken ta esnan ku ta konfia den Señor anke nan pasa dor di pruebanan. Mi ruman Pedro di mi ta kontentu ku Señor a skohe mi pa sufri p'e. Laga nos tuma nos sufrimentu ku goso, mi ruman. Laga loke nos ta pasa den e pruebanan no trese tristesa den nos kurason, pero en bes di tristesa laga nan trese goso. Dikon? Paso Pedro ta bisa. Ku Señor a hañ'el e digno pa sufri pa Señor. Mi ruman, awe meinta si bo ta sufriendo pa Señor. Den kua situashon ku bo ta pasando awe meinta, por ta un situashon fuerte, duro awe meinta, kere mi un situashon duro no ta no ta dushi. Pero alsa bo man gradisí Señor, bis'é, Señor, mi ta yama bo danki ku abo ta haña mi digno di suf pa sufri pa bo. Paso mi sa ku abo lo traha un kaminda pa saka mi for di e situashon aki tambe. Mi ruman, Señor, manera el a traha kaminda pa saka e israelitanan, Señor lo traha un kaminda pa bo tambe. Paso Señor tabata sa ku e israelitanan tabata bai wòrdu kapturá pa kuatershen òf ta kuatershen sinkuenta aña komo katibu bou di yugo di Fárao dje egiptonan pa hasi trabounan di katibu. Pero Señor a sali pa nan. Señor a traha un kaminda den desierto pa nan. Señor a traha un kaminda den laman pa nan. Mi ruman asina Señor awe meinta ta bisa bo tambe. So podisé e enemigo a trese destrukshon den bo kas, pero bo tabata sirbi Dios. Podisé enemigo a trese destrukshon den bo famia, pero bo tabata sirbi Señor. Podisé enemigo a ataká bo ku malesa den bo salú òf bo finansia, pero bo tabata sirbi Señor. Òf podisé abo ta bisa mi wee, Mi no tabata sirbi Señor nunka. Hm, podisé abo ta un ku nunka tabata sirbi Señor. Podisé bo ta den droga, bo ta den adikshon. Podisé no di droga so, di gamblementu, di bebementu, humamentu di sigaria. Amos a kiko mas awe tin yen adikshon awe meinta. Awendia tin yen adikshon, hopi demonio a sali for di fiernu, Beibel ta bisa. Bini ariba. Mi ruman, podisé bo ta pegá bou di e yugo di sklabitut di adikshon awe meinta. Aleluya. Podisé e enemigu a ataká abo ku ta skuchando mi na e momentu aki na bo trabou. Podisé el a pone bo pasa asina tantu humiliashon na bo trabou, mi ruman. Anto awe bo ta den un trabou ku bo no ta ni gusta òf ta infelis den dje meimei di bo koleganan ku podisé nan wak bo so ya bo a pensa ta mi nan ta wak. Podisé nan arebanda nos bo ta pensa ta mi nan ta chèrcha. Pero mi ruman Bo úniko pensamentu ta kon mi ta hasi bai kita for di e trabou aki anto bai buska algu otro, sabiendo ku mi no tin ningun kualifikashon, òf podisé mi kualifikashon no ta sufisiente, òf podisé e salaris ku bo ta disfrutando di dje aworakí, bo ta pensa, Unda Otro lo mi por bai haña un salaris bon asina aki, anto bo ta sinta einan den e trabou ei, infelis, di stress, bati. Bon sa unda hinka bo kurpa awe ku bo ta skuchando mi. Anto bo a bin ta hibando un bida di miedu, mi ruman. Paso bo ta bisa, Unda lo mi por bai? Ken lo por yuda mi? Mi ruman, awe meinta Dios ta bisa ku Señor a manda mi pa enkurashá bo awe meinta. Beibel ta bisa ku ora nan a kue Rei David i e hòmbernan ku tabata huntu kuné, tur nan propiedatnan i tambe nan yunan i nan kasánan. E hòmbernan akí kier a piedra Rei David pasobra nan a pèrdè tur tur kos, mi ruman. Nan a pèrdè famia, nan a pèrdè propiedat, nan a pèrdè tur loke nan tabata tin ku nan a bringa duru p'e ku Dios a duna nan. Pero e nan mes Beibel ta siña nos ku Rei David a enkurashá su mes den Señor, mi ruman. Mi ruman, ami no sa awe meinta abo awe ku ta skuchando mi ta pasando podisé den momentunan difísil di bo bida, mi ruman. Podisé ta malesa, mi ruman. Podisé ta un divorsio, amo sa awe meinta òf na e momentunan ku abo lo skucha e mensahe aki, mi ruman, kiko abo ta pasa den. Pero Beibel ta bisa ku e dos spionnan aki a bai konta Joshue tur loke nan a mira i tende, mi ruman. Nan a tende ku tur e pueblo a tende di Señor su hazañanan. Awe meinta, mi ruman, Dios ta bisa bo e mesun Dios ku e tabata ta dia ku bo haña e trabou ei. Awe ainda e ta e mesun Dios. Ku ora bo dal e stap di fe ei, e lo respaldá bo fe, mi ruman. Mi ta bolbe bisa bo, awe meinta Dios ta bisa bo ora bo dal e stap di fe ei, mi ruman. Dios mes lo respaldá bo i meinta e lo sali pa bo, mi ruman. Di e mesun manera kon Dios a bringa pa e israelitanan kontra nan enemigunan. Mi ruman, awe meinta Señor ta manda mi enkurashá bo den bo fe awe meinta. Mi ruman, di e mesun manera Dios ta dispuesto kla pará pa bringa na bo banda awe meinta. Di e mesun manera e Señor a pone angelnan rondó i bo, mi ruman, ku solamente ta wardando riba bo. Konfia Señor pa e angelnan aktivá na bo fabor awe meinta, mi ruman. Mi ruman, Beibel ta bisa si ku Dios ta pa nos, ken por ta kontra di nos, mi ruman? Awe meinta mi ta deklará riba bo su bida awe meinta. Na e momento ke mi ta deklará si bo pone bo konfiansa den Hesus, Hesus di Nazaret esun ku a muri na krus pa nos pikanan. Mi ruman, manera Señor a duna Moises outorisashon òf laga nos bisa, a bisa Moises pa despues di dos siman, Nan hunta e sanger ei, kome e e e lamchi ei hunta e sanger ei na kozijn di nan porta. Mi ruman, den nomber di Cristo Jesus mi ta deklará ku promé ku e dos simannan for di Yahweh te aki dos siman promé ku e dos simannan aki pasa, Lo bo duna testimonio, Dios lo sali na bo fabor, Dios lo bringa pa bo. Mi ta deklará esei, mi ruman. Mi ruman, e muhé Rahab aki su bida kambia, mi ruman. Asina Dios ke kambia bo tambe su bida, mi ruman. E muhé Rahab aki tabata biba den un pueblo ku tabata alabá diosnan falso, mi ruman. Pero pa gracia di Señor, tende mi bon awe meinta, mi ruman. P'e gracia di Señor su bida cambia djawe pa mañan, mi ruman. Laga nos pone asina aki, di bruheria pa un profeta, di prostituta pa un propósito miñon den Dios Todopoderoso. Mi ruman di piká pa santidat awe meinta mi ruman kiko por ta mas fuerte ku bo Dios awe meinta? Kiko awe meinta por ta mas grandi ke Dios ku mi ta papia ku bo di dje awe meinta mi ruman? Mi ruman, Bijbel ta bisa loke Dios tin pa nos, wowo no a mira, orea no a tende, mi ruman. Tur loke nan ku Dios tin pa nos, no den shelu so, mi ruman, pero aki na tera tambe, mi ruman. Dios ke bendishoná bo ku kosnan bon. Pero ki bale la pena mi ruman skucha bo, si Dios bendishoná bo, anto bo alma bai tirá afó den kandel infièrnu. P'esei awe meinta Señor ta bisa mi bisa abo ku ta skucha mi na e momentunan aki, Hala serka dje pone bo fe i konfiansa den su Yu ku el a manda, Kristu Hesus. Anto l'e bendishoná bo, anto bo alma, mi ruman, lo ta salbá. Kiko lo ta mas fuerte ku nos Dios ku mi ta predikando na bo mente? Un muhé ku riba su, laga nos bisa, destino tabata skibí derota, morto, paso tende e israelitanan mester a drenta Jeriko, mata tur hende, destruí tur kos. Pero pa gracia di Señor awe-meinta, Dios a cambia e muhé ki su bida. Dios a transforma su bida di malu pa bon, mi ruman. Despues Dios sirbié na mas mihó mes, pasobra Bijbel ta bisa, Bijbel ta siña nos ku Cristo Hesus ta desendiente di e muhé prostituta Rahab aki, mi ruman. Mi ruman, Dios ke hasi algu grandi den bo bida. Dios ke kambia bo bida, bendishoná bo, kita strès, kita preokupashon for di bo bida. Hesus di benta bo karganan riba mi, i ami lo duna bo esun di mi ku ta fofo anto lié. Esta ta sin strès, sin problema, sin preokupashon. Paso nos a benta tur riba Cristo Jesus, cu a carga nos picanan. Awe-meinta Señor ta bisa bo, confia den dje awe-meinta. E muher Rahab aki su bida cambia di prostituta pa un muher di proposito. E muher ki a declara pa via di su mes boca e di ke dos hombernan spionnan ei cu Dios di boso ta Señor di Israel ta Dios tantu den shelunan como aki na tera. E muhé a comprende algu mi ruman despues ke el a tende di e hazañanan di Señor, di e maravianan di Señor. Kiko Señor a hasi pa Israel? E muhé a sirkunsidá su kurason. E muhé a disidí di kambia di religion, bira israelita, mi ruman. E muhé a bin biba meimei, Beibel ta bisa, dje israelitanan. Haleluya, oimente. E muhé a kita for di su mal kamindanan. Anto kome el a pone su fe den Kristu Hesus, mi ruman, Dios no tabata tin niun otro opshon di bendishoná e muhé ki pa su fe grandi ku el a mustra den Señor. E muhé ku abri su boka i deklará bosonan su Dios ta Dios tantu den shelunan i aki na tera. El a rekonosé Señor su grandesa, mi ruman. El a rekonosé Dios su man poderoso i viktorioso den e pueblo di Israel. Mi ruman, na e momentu ki mi ta puntra abo e, Kiko tin mas grandi ku e Dios ku mi ta prediká na abo awe? Kristu Hesus, ku ta hinka asina tantu miedu den bo, di bira lomba pa miedu, di bira lomba pa piká, di sirbi Señor awe-meinta, di entregá bo bida na Señor awe-meinta. Awe-meinta podisé bo ta pensa si mi bai sirbi Señor e droga ku mi ta usa, un bida sin dje lo ta laf awe-meinta. Podisé bo ta pensa, si mi bai sirbi Señor, e bida di gambelmentu ku mi ta biba, sin dje mi bida lo bira laf awe-meinta. Podisé meinta bo ta pensa, Si mi laga e bida di parandero ki, di paranda ki, e bida di mugeriego ki, bai sirbi Señor, mi bida ta bira laf. Mi ruman, e bida lo kambia pa un éksito, un bida dushi, un bida di goso ku nunka Bo a yega di konosé un bida di libertat sin yugo di adikshon, sin yugo di piká, pero un bida di goso den Kristu Hesus, un bida di pas ku nunka, mi ruman, bo a konosé promé. E muhé a bisa e dos hòmbernan akí. Ku e pueblonan su kurason a krem. No pa e israelitanan. No pa Joshua, mi ruman. No, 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 no. Ai. Pero pa nan Dios, ku tabata bringa poderosamente ku su man fuerte, mi ruman, na nan fabor, na e israelitanan su fabor. Awe Dios ta bisa abo, ku ta den e lugá di infelisidat ei kaminda abo ta ai, Mi ruman pa no tene miedu mas, paso e mes lo bai bo dilanti, anto e ku tin e yabi pa habri tur porta lo habri portanan di trabou, portanan di negoshi pa abo ku ta skuchando mi awe na e momentu aki. Awe Dios ta bisa bo no laga miedu paralisá bo awe, pero sea fuerte i balente pasobra Señor Dios Todopoderoso, e Dios di Israel, e Dios di Adam, Isaac i Jacob, e Dios ku e muhé prostituta a mira ta move meimei di e pueblo di Israel, e Dios ku el a tende di dje su hazañanan ku el a hasi na Egipto, despues di Egipto, te ora ku nan a krusa Yordan. Mi ruman, e Dios ei, Señor ta bisa mi bisa bo, sea fuerte i balente, paso e ta ku bo. Amen. Gloria na Señor awe mei.